Күндүгүр ачылар бит дорабылырын эхиги терген ден аттақ берені көрін әрігін. Мен атым Павел Никифоров ғытачы, онына операторым Арсенти Степановтен білдей бит беге білген болмағына бұ Джокузғы қорыт оқырғын Кокарынскі оқырғыр. Операторым чөгі әрі бағалысы Кузьмина ұлысы сүрбі алтта дроп үстен адырғын тағығар кәлін тұрыбыт. Манны болмағына Бұйыл білдерін күрдік бұ Джокузғы қорыты толырған қатчылдылақ боларға үлек үсті әқтік барар ол күрдік юрі түрутіне бұ ұғықылыңы өкірік федералыны салалтта ұйытынан Джокузғыға түгінші тергенден етінен бұ әбек бұғы тұтылуықта ол тұғынан де бұ терген береге беге бүгін сырда тұяқпыт бейгені кітті берге болуын өскөтен ұйтығылақ болақынна WhatsApp-қа әтінде әкраңындығы көстен өмірге бәйіғі дейтігідің берекетін сөпімен әтті бар. Бүдеген дәбір бір білгенлерімен қолы бұра бұ Джокузғы қорат жағалттатын транспорт инфраструктура тұғыр онына қораты тұтуға департаменін салаячын салбуячы Иван Гуляев тен тұрар. Кені болғаны бұ өпсай проект ұғынан бейеға сырдатыға әтеға оны қолы бұрай етеққан жау. Бұ түгінші тергенден бұрай ек өпсенен қағаңыттан түріттенен оны бейеға лоқы керектіғай. Итен мен білер бінен жоқ көзкеге сүйіз ехінен терген оңылықта. Адрес оны жа сырдатан көлі. Үті күннен күндігір ашылар. Бұлғы бұ Джокузғы қораққа бұланнан 15 терген керекті. Опсы үбіләхіне 669 миллион көрілілен тұрар. Бастығынан Министерство Российской Федерации по развитию Дальнего Востока государственной программы тынан тысячи дворов на Дальнем Востоке ден программанан бұл бұйылғы ғылға 237 миллион үбіләхін көрілілен тұрар. Үлі бұға бара тұра, да техника ең бұға, ахи бұға, қолы бұра бұл тоқтағыны. Кузьмина улысы сүйтіп алта дұрып үйіз адығы көрді. Үлі тегенетші бұрар, трақтыр үлі дейір, үлі әттір ол көстелдер қолы. Иван Михайлович, қолы бұра әте қатшы бұған әттен ұнды. Осынан әтенлік толыра қатшылылақ боларға бейгі талық яқтақ болақ. Салғы бұл сайттарға, бұнда арас бесеткаларын бартып ал болылар болылаға де. Бұл бұлғы 15 тергемет анғылы тротуардақ, анғылы дорожное покрытие, асфальт, көбіз көні ұу тұрбатың ғына водосток оңғылықтақ барта анғылы үддебілінен. Бұл бейіп проекті бұд барта экспертиза ағын анғылы көріңінен главный архитектор Сүмен Фанасович Хергеев халалтатынан оңғылығыт проекті. Дашы бұл үбіләхінің кәпсір бұллақына Икіз программата бұллағына бейге хақа әрбет Илдархана Ашен Сергеевич Николаев көмедінен республиканский программа ұңғылуыды кетігінші бебір ғылттан сылақсын 110 миллион көрілілер. Үсігінен Джокузғы қорыт муниципальны программатынан трехлетие благоустройства ден муниципальны программанан бұғылға 212 миллион көрілілен тұрар. Бұл үз программа үтса бәуелерін күтті кебәсті ақ әпетім күрдік анығылы үддебілі ақ оңғылан бұйылғы 715 терген олыққа керекті ақ. Әте барыда бұйыл оңғылан бұйты өкті әктен да? Әмбіл боларға Антон Қолыбыран Аллах әте, ашуына Айсен Сергеевич бұт маңды төйі күйіз бұл болан таққарды. Сағала ачы күдік болан таққарды бұл сәпкөйді болақ бұна. Ikkita inchi hubbi bir hildan shu yerda bu epidem kurduk beyildir hammat ko'madinan moy dvorden programma o'g'illan sil axsin suz bihan million ubi ko'rallar ol bilirin ikkita inchi hubbi bir hilga 15 tergen tutulu plana bilgi bilanga 15 kiran kiraqta oloqo 15 kiraqta ochotvor bihaqa топсуқ бұд, толырақ ачылылар, барта анығылы топса негер болақ бұд, керек өстейлік, бүті ұсловия, бастың ұсловия ол, рор жон. Мәнне білдерін күрдік нәл бәқті оқ бұл ачыды. Хорық тергенлерге білдерін тәргелерге ұлақан жилар жалбақ бұл қалы, яр ұу сүйлер сүйлер қоғыны. Бұрайығын Семен Сергеев, ғылан сүрін архитектор, кәпсияға бейеға, мен толыра атты бар болағына Сүрін архитектордың Семен Сергеевтен бәйттің ұйытығы қайын. Атты бар кені тұра бұ Джокузғы қорат сүрін архитектор, ғыламын архитектор. Кені болдағына проекті аңығар де бар түгірілі әң тоқ бар үмпігін, чымпігін тие білер. Онтың ұйытығы қайын деп.
Усюрер начал тахало ток. Уота кюхе. Сеньялар бесед калара. Ого, не было хак калара. Ты тут нам бахался дедра. Итюкнен. Ну, бедерги кодук тут улете ритун брейга нам бара. Брейка хайда он холдер дан. Он туда чела киренер. Барзен. Улетен он холдер дьяханаде. Бо проект, бо видеть уроссельбик гагаринская округка, бо эльбех дьяне хомьер тюмер. Территория Вулар. Была программа, комплексный подход. Алтаджи, Бильге Холбоган, Тобар, благоустройство, Сула, Кире, Сире, Имбарте, Бильге Холбоган. Он сказал, что это эпидемиолог, Утун, Ухарар, Латоктер, Бильге Холбоган. Алта Холбоган, Обсе Латоктер Холбоган, Латоктер, Усага, магистральный Усага, Дахсан. Бартан бидге комиен утун тупа күлгү түйөрөр. Семенов Насибич, бехи бидген ол лоток тибитти баран көрөбүт да лоток орох жалла буга ту усүрөр корутун. Мана мехид десмек керек ки көрүн сеп боллага ди. Конечно, бу албор терген состоянието асфалин суулун состоянието бу утун кайда карардын тутулукта. Тоо дейти бары биле битти. У мустар хелигаран асфальт аджанар. Только олен была она матери грамотно умрухка надо. Комплексный подход тем были бар алборта там помиян были бир манек лоток котем билдер были алборта там инери инери асфальт уровень умрухна бартна галан манет уверелдер он на бумана тикарер купил магистральный улица такса вообще лотока такста вообще лоток тарга колбанокта колбанар. Колобробовлана, улотогон был усюрер хорутун тугуного доктора. Каркахана орбута. Мана была на мин корабле, ну, мана была на бетонном люктене. Да, бетонный игр был, мана были сирбит, ир тон сирбула, я олен была на бетонной, обехает мана карматура. А то проект оттуда кашета каша, проект халдаргар бастан юритен курбитер проект юрушктер, манна тох проблема вареден, бу у проблема та варед, парковка проблема та варед, то детская площадка лар турктуре мель тогате. Олен была она, бартен амбастан жанурук та кашен, тох тибетин вот такое стоярдыган харангатен бартен идлас питера бу проект юрушктер, олкен иттен халам проекта ютера. Олка дитен, кисита вона була на бігі. Карбанда, Сміфанович, ану манна уйдіхі дені хеленетен, сәп, іті программа, бінін кіхі-кіхі қапсен сөпту, іті бітмін үйдібіне бітпіте, хеп онна була на Курашова адрыға, 45, тюден 500 номердағы адрыға, іті программа кіл бітеду. Бұл программа келерге білі отборың олы, сылай отборың олы, саңаттың ханы. Бу манаталар кеме, бу жителдер бары кыттыхана заявка орионнар, кендер инициативаларын көрен, бу терген состоянитин көрен, әлбәк туынан манлык сыналан көрерлер. Бұйылғы елгеме анлық отбор болуқта, қатты білген өретелді әделер, управаларға тиектерін әді. Хорошо, ваты, әлгеме анлық тиелдер болады. Әлден управаларға тиелдер, бу өретеге кыттыханнар, бу манлык ханға проекта ханға кыттықтырын әді. Проектный сметный документации сюда отбегал не реер было тахтило. Ты где там был на ней вар будай? Бу был рингал там где там халам мы то он на его программ был г программа га мне санга подход тех надо туту педрачик телетете бу тендеры ламбаран кине проекта на кота договор тюрсен проект мор будто. Ола то биле метен биле сютер беккере кине уже улага кирер биле демонтажные улезерге ану кота проекта параллельно хайр олем бу уле был хуга бу олок эрдехалан на дихун бара. Олок эрдехалан на дих. Ана салқы болғаны оғы бұл хақытым көттірінді. Бұл ғанна, бұл көрер ол бұл бұтыр болғаны. Баран көрі бітті. Бұл ғанна, бұл жаннар ұлықты ақтырықты көшуі бұл бұл. Оны основной тұқпыт бұл бұл парковка бұл тибет ендендер. Бұл бұрға қолы бұра манна, үш манны керәді бұл парковка бұл. Деске площадкалар болғаны бұл манан бұл дәрші бұл. Бұл манан бұл оттүрінер тұрғыдергер болар, бұманына. Оны кені састырынан арақсалылар, қыра олар көтіспі, орты састақы олар көтіспі. Оны ұлықан састақы оларға анан бұл ғана, ол
анратюр была на улахан футболе уле бар болар. Бу крабалаха коча котюлдер хагаттан барта тудлар бу. Бу манна турат туха ха бу руку доктор бу күлөдерин барта котюлдерлер. Онда хана андо дютага стандарт кайпетир тух футболне поле бар болар. Барта туха покрытие тен тух резина аналар покрытие. Онда бу детская площадка да бу манна ол са сторонан арасар. Тох оборудование это было на мне, тох аданатин терлите, тох экологические материалы на нам голдар, а на голы бы была кормля детская площадка ларбар голдар. У нас там не нарсидер, были лохтахтар тахсан были куликолоры дере, скамейкалар, урналар. Она была вёхом яр, ага площадкалар. О площадкалар бы блин бу программа сабгулах пололдар. Блинге курдук ага сурбаттар, анна сабгулах пололдар, көрүнгө мейшүй булукта. Чоолок барыта аныгылы тутулах, топсагай, тиергендер, улухан тергелер, мандан ухуланнар. Быйыл битендер, тенже кузка куратлах, көстүйлүн жүхүнүн топсуу де. Аннука, бу маннук благоустройство ки амбастыкы бу олору жиятен халынныкта. Анан тас бидди бу манна бюджеттер олору жондор бейлерге маннук туктактар. Отун чубас кинер бейлер бу тахсандар хенен нактарына бу благоустройство туга благоустройство тубусте ден хайлдар. Бейлер сенагылдар. Аллаха чүй. Бидин ону буллана айдан кырдаканы олобран бу көйүнү бу хата тас көйүн болду. Бүлдүн көйүн таа. Быйыл сас Евгений Николаевич Григорьев Жакуска курдага багылыга жону кеттен эхлине кетти көсүлдү. Мен барытын ток турусулар колобра кил биттере. Нехиленетте. Бу эме этергезле саңа подход тех барабын соучаствующий проектирование ден. Ана Евгений Николаевич лично бу кас бидди адрес кетиен көрсүйүңөр бу табу олуктоктор кетте. Олон агалан проект бит оңолду бутун кене көрдүр бүк бит. Аны таксандар мана инициативна группа маалды бута. Онна тох бар баганаларын жандар мана эпиттери ал проектке тох сыялак эбите туга бектерин баралдыр эбите. Тон жандары интерьергер вопрос, конечно, бир түнөн алар парк ковканы агалар бир түнөн билеген салгы кепсети жок бит күндү көрөчүлөр бир бехи рекламага кийде бит онтон салгы эфирге көрсө жок бит күндү көрөчүлөр бехи тиерген берибит салканан барар салгы де ыйытабыт жокуска курат сүрүн архитектордан бүтэ ыйытыбыты кийдака Евгений Григорьевтин чакы сүйү болду ну мен бээм бу неде солундар гүлди хижибытым онда бээм икки төгүлдө анын хажан турабын кий хасетте жаастан көрсөрөт онда нехиленече бех уурар жаагы ханна турураттан сагалан машина парковка такайдак булуктагы огу булага катаканан булуктагы төхөмө хей суук булуктагы ини бартын ыйыппыттар жана төхөндүк адреска хажанча хаддак быхарын ыылыллар этей Хас биде адрес Евгений Николаевич лично живет. Жаннуру кэтэ кэпсетэн, кэннер баханалар инистэн. Проекка тух сэхэн оғылу бутын, онно жа көрдюрэн, онно жа көннюрэн. Барта тух арас вопрос бар болар. Ким эрэл проекка көрэн баран тоғы парковкана гаяк оңарды бутын дейді. Оно же олықты ақтар аңардарын хэп болар батчыкэ парковка, тоғы деска площадка көрэ болықта гайды. Этинник вопростар, эти ол жоу көрсүйлергі барылды бутар. Тоғы дейді, тон, опсай тух Же жонун барда учеттан тох нактахтар хеп проектке. Олен бул ана орто парковка саанын мусор бага кана турарын. Этине барда эме кайра подъез олуктуктары мына туруру каделе бетрет түлөрү бетрет тиги турурун дилдер. Ама кала бара быга түйүнө иттака кулаштагынан барбыта ду же манда олоро же вот себет председательдек бололор. Аны ким быхарар ичи бу кайтты көйөрүн. Ол мунняқа, мунняқа жанна жоқ олыстаған бұл біті. Ол ата интересті ақшынлар тақсанлар манна ұлған микрофонынан барларын ұрталабыттары, тақсан манна ол тоқтарын, бәйлерін, қолыстарын бер біттері. Ол мунняқты түмігінен бұл ана инициативна группа ден талбыттары, ол инициативна группа она дәрші бірайығы түлілі үлігергеме бігергеті бер біттері, оны тұту үлетінеме қонтырылғақ тақтар ол инициативна группа.
холобра премьер курдугаттак холобрити тротуарны пирит тротуары кадак кандын материалты ногорун кад он даже он утал бетер хепте холобра тротуарны пирит кадилдер хорохчонлар хорохчонлар булана асфальтга багараллар олен булана кас албурай бу олох доктор саналарын учеттан оңолдукта ток бар вопроса бартан бар болду холобрати мен инни бер тротуары ровно те тротуар сатыран баран көрөбүт да. Бо холобра, бо адреска була, бо амелохта тоталанна, бо асфальт, тротуар покрытие там оголонда. Маннага, а там бо сирби тон болон де, бле кайыр, там сир була аля. Там сир, но бо асфальт покрытие да, вовсе бир маны келемсе хатар болан кене доктор, кытаан ахтып тутар. Олан манан бле юэ алра, жүйерігер, аритче доктор, уйықтақ болар. Чем будет тротуарная плитка. А раз было, хэп, тротуарная плитка не были, били тютю на лаха, кинни, кутюрем барахан, аттан он руку, хэп. А нас валин была, кайна дагана, тухами, улахан тюрту, кутюренген, хан аттан асфаль кутюху надо. Че, бу улах, не хелине, улах бы ятетал, бу тротуара была, была, не хелине? Бу именно, бу адреска, бу не хелине, ман, никутала, бу теннер. Он хорохор была, на эти спортивные площадки, которые меня хают, тюгоры, эргитен турур бутырын, эмин бэхараллар, например, холор мячик тевелдерігі ол түннік текке хайскалағы кулақтарына, он эмия хөвілі әветтер дөнер. То онны күрдік маңык кірікі тоқтары келерін берелдер, көнерілері проекке. Келен біле тұтылды бұтын көнне маңык тоқ айдан ең тақсы бадын күрдік көне. Олухин была эти некрасивые, бо только вахамы были, тут у барен эти некрасивые было тахтер, но бие был гел, хама все тахтер морду тех мор. Холобро руку ларга мет, дети гендерин тутар была, это программа коротта не оно, не или не как такой сюден бараду улдаган тутан кеби гендер туду. Руку ларга не чехне тахан нуктин хуга тахте, были эрде проекта холлар сулан ратюрин дию кузуда, на хочу юб таганы корулдаре мне благая хвосте улгаде. Дилен, килен, албортур, тутуллар, это хочу крымчик, это дивы курдук. У нас да, маннык тақсан, маннык кэфсен, маннык тух, мөккюхен дивы кылы, оны маменнер хоқтар, это. Мачало, бұйыл ты саңа сүйрен болды, дивы, олақ бұд, жокузка көр олақ тоқтар угар. Оны ка, бұ программаны, нэқтіптен бану, саңа сүйрен болыр, бұл маннык. Хелені күттөк өсіне, хелені ханатын өйе. Жалоқ, шуэт өтуі, онна, тон, Итак, будь ласка, манна тен тутар четырилте гарантиям бирер булдай. А манна гарантия лах полар, бавта хим бир хас иш улигер манна. Тон на тутун тугутан тутулуктар биле матери от вида работы викала. Кало покрытие кинаты, но то детская площадка кинаты. Семенович, нашей проекта ребит, он на жоннор ана эмиске туурама прохоиттылар. Холобра Ленин памятниге канны гынады. Бу сүрүн архитектор аны этерим оонан кайда болуктан билерим болу. Атети Ленин болосута республика тугасал етигер болар хеп. Аны мен билер менен этеди көрөгөт тим аны күрөлүнөн турбута. Эти памятник бит алара состоянияда кууган эти уюга. Олеген болғана ол бұпыруғы білген үйбен қатшысын болғандар тұққа ремонтына үліға келдіқтір еді. Оны білен көтірілілер, оны үшілдің орын барандар түттір еместеті түр олдыр. Нәхеленде бұл көрекшілі бәтелдер, маңдық проект келбіте наға шүгей, онын бұл жоқ көрі топсары кедік бігеға бар өтер лоқпыты, жағықпыты, оны толыру қатшылылақ болу көші болады. Мені бұл ана білген Василий Николаевич Румянцев ден главстрой ден тутуну илир сағалыр терілтті директерін тут солбиячыны кітті. Кәпсеті бет кене боллағына бе, қайда бұл бәдірәтчіктері тутуны үләйттері қайда бұлуыны бартын сыдырды. Жа қайда бұлу бұл үләйттері? Үті үкін күнді күрәтшілер, бе бұл әттіған бес бұланамыд, жа адресықтан бейін тұғыс албуырға бе үзі контрактпытын баттас бұппыт. Контрактпытын қайыр бұдығар бе ағас конкурс оңырамыд. Именно олағас конкурс туға болар. Хамай үшіге ген опытны тірілтені опытта қатшы бүйін көрен, техникатын көрен, онан талылы бұттыры. Бүгінгі күнгі төт контракт баттынан барын тұрар. Ким 95, бұл тұқ Гагаринская округка. Основа ден автодорожный, оны центральный округка. Оны саха капитал строительный округка. Контракты баттынан тұрылар.
бу күннерге эссе 16 диадыр хыгырымы контракт баттанықтақ тоқ білевіте, қиячы білевіте бу күннерге регламентын срок бұдан тұтуғамыд он конугунан тугу баттайық, контрактын баттайық тақпыд. Основы янтерліктен меганы күйлақ бұл бұдан. Әді тәрліктені қыталар күтігер, маңна қолыбыра кем кетін бұл тәрліктені? Кем дена атадым бұл тәрліктені? Ким 95 янтерліктен. Бұл қолыбыра ұрыққұт. Әді контракт батты күтігер тендергі күйеген ұрыққұттың білдерейін барты құшыттына дейтін. Дегенкенлер ұрыққығыларға өлелі әбеті қолыбыра қачысты болақ тұтуыта гарантиеті сұруға бота болды жоға дейін. Бардың оның сұғалақ тұрамын бігі ағыз конкурс ұтып. Қолыбыра томанына гарантиялары түхені ұлы тұғығар, бұл сұғылығар, тротуарығар қандық арақсап дұу барата барат ұрады? Арақсыздар. Қолыбыр тротуар кейіне, тротуар, латок кейіне бесіл. Антон тоқтар, ескі оған үр плашақкалыра, оны завод изготовитель берер гарантийна сұрағын. Қолыбыра тротуар бесіл болмағына өскөтін, бұл асфальның бір үлдіпі тротуар ал жанат түгенігер. Тәрілікті бәйті 5 сыл егер келін, бұғаты дұбұтын қая бар бұдың бартын ремондыр бұрақта бор босқа болылаға дейбе? Бор босқа бәйтің үйінен ол үйленің көнері нұңырықтақ 5 сыл егер. Оны қолыбыра маңна сұрал аджандағын айын бұл диалогты ақтыра қанына тиелдері бұл үмсізсе дүзен қайдақты. Үнден тоғыра тоқ болылағына дефек болылағына бейхе Allah takut bihak kelihatan ternada, pismen nahu rukuri dakterna bihak nahu je reagirui damat pada acik terbang kita lelehiak pet. Bihaknya kalau berada di sket itu kanan teh gelap stroy. Bihak ada di sket Oktober sket 22 jengeng, jengeng warbet. Mana gelap stroy terlihat kiri dan manik manik terlihat kalau berada anik kehilangan doltra tuara tuara bola Allah kena. Dah, bihaknya kalian, mana bihak nahu je pada acik kita tak samut, mestiaga tak samut. Ако урамут, ако сранение выявленных недостатков урамут, он там лелегиртех уже подрядно тельте. Это было, холобра урку лагает, когда кто-то угадает, как ты будешь тельте не его, кини гарантийный, да, это урку, уруту на тугу нам тут джерк там вот эту, а спасал ларга. Кин 95, кини, тут угадает лелир, капитальный тут угадает товар, уже как, бог его подтах тельте, кин 95. Ого, подтах полла на хинду, кто-то юрях тях полла, где? Да. А нам она ходит техника, бога мы ходим, то ходят, а мы техника бога келер, вот тут тачила. Эти бордюрдеры не им бортом ура на реллере ведь. Да, бордюрдеры не им ура тураллар. Бегун асфальт улетен тохто путтра, бар ардаканан хвестен. Олен асфальт вле ардакаллан, чё я болла на асфальт дальше урухта, телите. Туран бирехенера вот рахтартан, вот улохан техника келер, то вот игар. Оно ол дикуде хиттер баран көрі бітті сөйлігі. Тротуарынан бара бұтта. Аға тротуар. Антон, саңа тротуарын бара жау дүбі. Качысын көстер, көйдің от көп бұттара. Ана білген бұл, бігі олған бұл қойғына істі. Ол бордарға бі туғы қайы бұд. Вада түзі дейін еға. Именно территориеттан сасқы қаруыда. Барарын күрдік. Оны ұлыққан бұл қойы ұрылар. Бұл білген болғаны соғылын ұрары ғыджалар. Дегенде ұл бар құрутын ұрын әрелдер. Оны мана технологияның тұтығалар болы. Абдақ түстәнің ләбәттер. Да, именно оны күбілген. Бардақ түйен бұл қаламы текте қолын асфальт үлден тоқтап бұттыры бүгін подрядчиктер бұд. Қаз бейді албурға, қаз бейді адреске бейбәуі тұспа технамзорда ақпыт, олар кәлін контрол ұлылар. Қачысты батын қайдақ тұтуғаларын, бұл ана бұл жібионката қасып оларын, онына көмаға сантиметр, қасып сантиметр боларын, оны бардың көрілдер. Оны бардың көрілдер. Дәң өлі әттері бітті абытай, Аллах. Анта бұд, ол кәлі бар болай кестен Подрядчик будет иметь доктор Тохайр, а конор, он акут, имеет улаганом, кине имеет под подрядчик, под улаганом. Ага, мах, тау. Эп. Те, кунду курачилар бит, бихеге, бо, тиркен дембери, витигар, бюгін, жоқ, куска, куратын,
Якутска коракка эти проект программа тухунан кепсибит. Онна воллана беги воллана бу биринен сетемден бу бүгүнгү бириге вопсанан Якутска коракка бу тергелер тергене кайда тутулган эллерин көддөрдү бит. Онна тергене манталы ким бир сарсын дагы салкы үтүяпбыт. Чаны желектер локтоктор көтөкөрсүяпбыт. Бу бүгүн олок улакан тергене Бухгалтерин биреге бу Павел Никифоров, онна Арсен Степанов оператор болду. Тогда күндү көрөчүлөр бирөөсү көтөн биреге тугум экөдөрү окутун багарар болду. Кандай тиергенге сыйланага бити этилди бит WhatsApp нөмерлер бейгет ыйтылар кетин бирөөсү көтөн сүйөп. Тогда күндү көрөчүлөр бир көрсү якка диерим.